We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Saya Rabbi nakasok sa koloto. Pwede na bakit ikaw na natali niya ng mga Jesu Kristo. Matakalin sinabi na ni Kuwa talapit pa naman sa kolo kinababi na binaka. Surat ikan naman duri wata matakan na matakalin sinabi na ni Kuwa. Hallelujah. At yung nandun na nawasa. Sabi na niya naman. Wasa doon trautol sa mga kawan matikin na idua. Do iya na baka binaka bicoba. Ni saya lo binaka kokoya. Kasiangan ni mundo na lama. Hey. Nanona lolo makin nona londina rakin na bikin taru mendur ratikin na matakalin simulan ni Kuwa. Total mandaron tabak sa sabi chabal matakalin simulan ni Kuwa. Do iya ve Jehovah na bakawi na binaka. Do sere takawi koya na sere bo. Do reki taki koya na lube isayoni. Sangodoru e kili bela vedi. Do ia ve Jehovah na bakawi na binaka. Do sere takawi koya na sere mo. Do reki taki koya na lube isayoni.
Binaka vedere muni labeti na kalau muni baga bina kataki na kalau baga yuku na kalau baga serau na kalau baga tiniara na inronro na baga ruru na ulu batu kosa vedere lagi ke mami rokobi ke mami labeti ke muni turangan na nema mimbula tiko be ke muni na singin indai ke mami lago mai turangan ni ke mami karamala ke mami lago mai turangan kau ti ke mami mai na kalau na ne mami ngandrevi ke muni turang ni kuo ke muni ni kila na baka taro ni kila ke mami na kalau ni ke mami ngandrevi ke muni bina bagale bu na no muni serau bina bagale bu ni tikongor na kalau bina bagale bu turanga na isau ni taro tau doko turanga na be ka ke mami ndui kau tamai na mataga ni kuo turanga ni na tau doko na kalau balata ni tiko balata na no muni serau turanga nai baka tau doko ni mbula ke mami tala ke kina be ke muni bina bagale bu na kalau songo ningo sapa ka tambori be ke muni bina bagale bu turanga ko ya sengai tiko bagan dua imam sam masula ka bagan tambora be ke muni bina bagale bu turanga na bulni tal talanga senor to tio mai lo mai biti ni bakalo ngata ko ya bina bagale bu turanga nono na timi ora tau do na kalau na bonu e daga kina na songo ni na kalau na singin dindai na be bosa ni kalau na rongo na be bonu tau do na buno tagi kin no muni bosa sabaka tambora be ke muni turanga bina bagale bu na songo ni ngona kalau sabaka tambui muni saroko bikina na kalau turanga ni baga runguti ke mami no muni kau kawa liu taki mami dingu ke mami turanga na dangi ni alo muni na singin dindai turanga ke milesu ni kuwa ke milesu turanga ni ke minganga ke milesu ni kuwa turanga ni ke mami sa sotabi ke muni baga bina kataki turanga na ela muni masada mati ko be chisu na lo be muni ne mami turanga ne mami baga bulandina nduanga Amen. Hallelujah. Mbere ni ondambe lulu mandanga abo enduri asamu ni kuwa. Waka bina kata ikuai ni rawa ni tiko. Ena songo ni binaka. Ena singa indai. Hallelujah. Amen. Buku mandanga abo ndambe asamu enduri asamu ni kuwa. Mata mamarau mandanga abo. Hallelujah. Praise the Lord. Autor roti ko nangona binanggo na mataka ni kuwa. Me ubikinda bagitiko bekianda. Anda sa ndarai binaka na matakan ni kuwa nda bulo binaka haleluya balata ni tikongo na kalu enda buku na nai talanga seu tornon go me ubi kinda bagiti go be kenda bagay ndondo sara ko sangai tiko bagandua be ko ngangan remai ni kuwa sakinda bagay na matakan ni kuwa may na zone 2 kina zone basa nga bulo bitu ni sakinda bagita do ko na tali ni ngone turang o Jesu Kristo. Haleluya. Untuk mantakan apa sosau, ena matakan ikuwa. Haleluya. Bakatal ngakina na songolo tu mai tobata. Do tal ngana apa sosau nda kinda baka na songolo tu mai tobata na matakan singin dindai. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Nda kinda baka tal tinga na matakan ikuwa. Vida nonon dai tokani ratigo nikuwa. Ratu ngol tigo mai Samuel lagu mai baka. Some of our visitors who are present with us in this service, and we'd like to take this time just to welcome you. There's a saying goes that there are no strangers here, only friends you haven't met. So I believe this service will be a different one for you, going back, being blessed with what we will be going through together in this wonderful service. Autor tal tungan ngono binango me weekend bagiti ko beira tau do ko rati ko na manalibar sar ko may na YouTube kay na Facebook live and makta ko kunimbita na songo ningo ndo na bosa baga rota tu na kalume maletiko ka usakin da bagi kemuni baga ndu may na mata wale kono la baga chiko kina mbuda mbeka ni bengrabi se bono ni buli se ola tiko mbeka baga la ka rongoda ana songo ningo na bosa ni kalona lawan ni kuai no mu baga tambagin dua ena roni soma no baga taro se da baga lo duruma na songo ningo baga tambagin dua me maletiko ena singin dai kame ba kalunga taiko nangone turanga Jesu Kristo ena matakani singin dai. Mbera tiko ninda lakon nonda tuku kalibaki na matakan singin dindai vida chiko na nonda leweni lotu na daga chiko na bi masulaki na matakan kuwa nda na masulaki ira ninda taladira tiko o teuri fata fehi mana zone 38 zone tol sangabul kawalu Rosemary Helala zone tol sangabul kawalu talanga rau ngole tiko ba ndo kolotu e nandua na tamba di bengrabi e rau levena tiko ka rau tiko e biti
Au sa kiri rau ke rau roni ngole sombu sarti kumai ena singi dindai menta mai vakador tu nonda bimasulaki nonda tala di rau tiko ena rau na ngole tiko na matan tu tonga ena ikalima ni singa ena bulo September ena baki cingango au suretir tu tal cinga na mata timi nonda mata timi ni biti timi ni kirikiti ke bakar tu cingo au sa suretir ke bakar rau ni rangole sombu mai enta na mai masulaki tal cinga na tim ini lewa warna marama ke kau ni tinggo sa sureti kemdo kiri kemdo roni ngol sumbutal cinga main tamai bi masula kitiku haleluya praise the Lord dapat sosok tiku matakan iku haleluya nira ngol sumbutiku mai ena matakan singin dai men tamai bi masula kitiku peira ena singin leboniku haleluya haleluya praise the Lord songgo di binaka amen. Balas tataman songo nunggu enta namai bi taladi enta mai bi bakal ngataki enta mai bi bakal ditaki ena matakan singin dindai haleluya haleluya kerir ton don di bengarabi keroni to ngole tak cukup mai ramai indur mantanga ya sanra era masula kiti kona matakan singin dindai haleluya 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 ndo mai nalinganda to do kona matakan singin dindai serek mantangan nabi bakal ngataki ena matakan singin dindai haleluya ndo cukup mai nalinganda ta serek nabi bakal ngataki ena matakan ikuan ta masula gira ena matakan sini dai haleluya ngole na buana keluar masuk turanga ke mami mai na matakan ikuwa ke mami baka dambora na kalu na lako ba kaulotu turanga ke tonga ke msa masuk turanga na lako turanga ni na ba kalu ngatako ni saliwoti na kalu msa sereka tiko turanga na ba kalu ngatako ni marro na kalu turanga na be dabi kalawa na be vengarabi rono baka vengarabi kina turanga ni na ba kalu ngatai rawen singin dai bulan-bulan binaka turanga sautu na lako bakaya toka turanga na inakin numuni bekalibi baka tambor tunga turanga na matatimi turanga erto tingon matimi ni bitina kalu sama sulakati ko bekemoni turanga ni nasoliti ko nanganga turanga pinabakale bunal ninganga doi nandina pinabakale bunal bata na be turanga na be toka di na kalu to na be mositi be lomani na kalu na buni ponu erto na kalibi kina mbuturara ningito ni nasolia nanganga sa sereka ni ko na ilumu ninganga na matatimi bakal tunga na ilago tonga imsa sereka tiko na biba kalungata kene singin dindai na biba kalungata kene balango na kalu mersa salabata ena singin dindai ena ada ichisu baka pini kata kina kalu na lako kena buturara ni bengarabi laveti rokobi baka pini kata kena ada muni chisu na iba kemulan amen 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 haleluya sana kira itu sartikon na ndau kalibakan itu tuku na IT na matakan ku membiti raga tumai na nonda itu tuku na loma di malau Nisa mbulo binaka na ituku me kadibaki membaleta na nonda venga ravi ena loma ni madao ongo na singa moniti enda sa veiva ka ungeti menda sema bata ena nonda lolo kena masu wakai songo lutu moniti ena lima na kaloko ena akavi sa kirei moni sota kede mai kina na turanga ni World Harvest Center ena vuku ni nonda waka rau kina singa tambo ni tama ena ikarosa ngabul kawalu ni September ena vuki lulu ena vitu na kaloko ena akavi na nonda sota waka sel ena nonda wasi ni kor ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo ena loma ni madao enda sa kirei menda bakota mai na nonda online sale report ena vei madao ongo ena vei vuke ena kena ndikebi tiko na nonda tumbu wakai songo lutu ena singa wakarawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka lelai ena wakai adori tiko kina na nonda masu wakai songo lutu ena nonda valni lutu wasni koro ena venga rabitiko ena singa wakarawai mayongo wasni koro wasanga bulu kandua wasang bul karua kena wasang bul katul ongo en baleta tiko nga na nonda waka rau ena lutu ena singa tambu ena madao mayongo na nonda ngauna ni lutu na lutu waka baba langi ena walu na kaloko ena mataka nonra lutu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza na lutu waka viti ena vima mani tini kei na lutu nonra na itambangone ena lima na kaloko ena akavi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025.
This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Haleluya. Na ikuri tuku-tuku weekenda ena singa wakaroe mengo ena ikaono ni singa na bulan September to na wakaro takati na Global Compassion endo na itu tuba membaletan kena apa kata makin tusar ngaber nongonele wa bagitin katul kena bagitin kono ena 30 main na diwa kaya dawa chiko na tolu ena wakaro takati tinga na bakasinglew kena sona ka ni wakalombenaka ni sa masuti na itumtumu be mermaitik na itu tubu ngor nomuni ngonele na kena matelai kena itu basa rota gitiko ena chunga na foya merto na chigu na ndo divengaravin Global Compassion na kena krua na kena dawa itu ni ku membaletir tu na mens ena daga tiko na buli mek ena singa ni matakaya na moni tin matani singa na 5 ena kavi na buli mek na baga chunga yang kani Father's Day ko saroro tiku mai na matanda. Haleluya. Do mantakan untuk pakasau-sau anak keluar, mantakan sindai. Haleluya. Nda laksar nonton bola tambah mantakan kue na bun nonton solika. Bukan mantakan betul tokai samu. Tu kono buasa ngau nani solika. Haleluya. Na pakasama ni solika na ngondo na itobo ni lo manibale. Sama to cukup weekenda na solika. Ya ubina kata kami ubi bukan numi na mantakan ko ibita na kambimbi endo to numenda kila ena sang ni malabu na nunggu bos na baka samenggo na baka sama ni solika malata tigo na matai ni solika ya solika kina na tamani bakambau to e parama ya na matai ni solika ya soli di lava chiko mai na ibalu to kono ba ndambe samuni kuan na nioti na ibalu enda udla kaindo na soli. Haleluya. Ya yo kati chiko kina na nonda laka baka malawa ya ra ibalu ni mbula tau doko na laka ngai chiko na bono laka ya iko ibalu chiko laka chiko umbuno chiko banga takinga una chiko ya ra ibalu chiko kan balbale na matai ni solika se musikatini ya banga tako ya para mani lava chiko mai na ibalu iyo na matai ni solika se na katini ya soli wana tui kai na mbete na matai ni si musikatini ya solia kino e parama na nona ikatini ya solia bona lava bona tui kaina mbete na idava ni soli katini e chiko mai na malakain kena wasetolu tiginetini sa senga ngai soli bona tui kena mbete sa mai soli na loma ni vale nona vale na kalu ni mai lava rona soli katini ngo ngai edo bona vela lativo turang kena marama o ro na tui na mbete kena vale sa mai ya do mendo na tamata o Yesu Kristo. Era sa umani bata tau doko na tui na mbete kena vale ni kalau mendua ngana tamata. O kenda tau doko kenda nabe chiko na singale ni kuwa enda masongo ni tiko ni kuwa rongoda. O kenda enda boga sudumi be Yesu Kristo kan balbale. O kenda enda sa boga sudumi tu kina songo ni katau doko ni katini maina bagate kamu merda na ibol ni malkai enda sama itu kena bela latimo. Enta sa sudumi kena be Yesu Kristo. Kena balbale na tamata do gara boga sudumi be Yesu Kristo. Ngo na ikatini ni katini. Esanga ni dio na ikatini se ndo na ikatini. O Yesu o ko na ikatini ni kalau tau doko. Esanga ni dio na ikatini sanga ni ndo na ikatini. Na kalau solia tau doko. Haleluya. Kena balbale o kenda tau doko enda tiko na singale ni kuwa. Ninda baka sudumi be Yesu oi ko tiko na baka samo baka sudumi tiko ni oi ko na kawani katini ndambe tarai ko taka samo oi ko na kawani katini. Haleluya.
Kena bale na soli ni katini esenga nindua na kawa na bulangi kina balda na waiko na kena kawa. Ungai tayambe tiko mai balilo tu ni kuwa. Oiko sa tayambe tiko mai mbale ta oiko na kawa ni katini ni kalu. Haleluya. Esenga ni wana ngai esana dalambe ka mo kaya bango na lawa na katini. Kena bale oiko senga ni kila na kawa wa baka sudumi kina. Bale tanda baka sudumi be Yesu Kristo. Haleluya. Nuku masuk ni kuala rongo dan nina beibu kabe kenda na turanga. Menda matata be kenda na kawa enda baka sudumi kina baka yalo ya nangone turanga o Yesu Kristo. Haleluya. Ena Kolosan kana wase tolu tiki na tin gandu e katiko bango sa senga kina ni nanumi se kai chutia se kai tani se dili se senga ni dili se tawabuku na kaile kutu na bombula na itaukei sa wasi bisara ena kake denga na Kristo kenda baka sudumi be Kristo kena balambale na kake denga ni kalau sa tingo be kenda ni sama baka sudumi be Yesu Kristo ninda ka be talano ena baka sama ni solika ena singa lebu ni kuwa sena mataka ni ndai o kenda enda sai katini tigo na vota na kalau enda lago tigo mai ni kuwa menda mai solika baleta ninda solika ni kenda enda kena kawa. Haleluya. Ameni. Haleluya. Okenda enda kawa ni kalu. Suri tirto sarndo di bengrabi, merto ngole ta ketingo mai. Sing dai rondo torsoli. Haleluya. Terasar no kecini binaka. Haleluya. Anu senga ngai toka rota kana kawa sen singele ni kuwa. Baka rota kana no soli ena singele ni singin dai. Berni da masu ena mataka ni kuwa. Haleluya. Haleluya. Ndadu baka somba nga buana kalu ena masu ke mami. Baka pina kata ke moni turanga ena singin dai. Baka pina kata kana kalu ni baka sudumi ke mami. Mi ke mami kawa na kalu ni soli. Ena venga una tau doko turanga. Tigine ne mami mbula na kalu na soli. Baka pina kata turanga na baka kalu ngata na soli tau doko. Soli ni single ni kuwa ndondo linga tau doko na kalu. Ina baka kalu ngata ni singin dai. Kalau ngata katurang na lolo mata bubale na bono ni bengrabi na laka mesa ndondo kan roba ini na kalau nomuni biba kalau ngata ki meba kanan din nomuni bos ni ala ba kalau ngata kan sol binakan singin dendai rokobi baka bina kata kina ya mani Yesu nai bamula amen haleluya. Rakivinaka semen rakida au tambe nga seu siro au namuriti nga sai ko ya nongu be kekede nga au namuri muriti su era taku soba nanogula kongo ala senga ni wakusuka deu nambale walenga tisunga nayado au kila Ranga
kosa am darong oda tu beratak tu soba dan nongula kongo au senga ni waksuka teu nambalu alinga sisunga neada au kila Kalau mga turangan na matangan ni sini ko. Tula mo na lonta. Tanam makamana kalau na matangan ni sini dai. Puni na makamana tamata. Kuno durikina na kalau kaya te maminaka. Tala ko may nagara na kalau na matangan ni sini ko. Tamang na matagwa. Ni na bosto ko bigyan na matangan ni sini dai. Pagtaralan ni kalau mataray ko na kuno durikina na matangan ni sini ko. Quando tale una muri Jesus. Haleluya. Haleluya. Pamimina kata nak kalau nak nonton gudikin nonton ko. Rawatan yo toro na mon tambi na matakan ni sindi dai. Pa kalau ngetik kan ko nak lu nasur ko go bina ko. Ya na matakan ni sindi dai. Haleluya. Haleluya. Tapos kilat sungguh nak kuku ni keluar nama tekan ni segini kuah kenon ni sero. Ubi bang gitu kan nama tekan ni segini dari turang kian marama. Nugu masuk ni guna segini wele na bunon tapi kina nama tekan ko ni guna ntola backu na lumu pona keluar. Siapa pernah kaya na bos kini bikin tanah keluar nama tekan ni segini kuah. Siapa pernah kaya na bos kini biko. Watake ya una keluar nama tekan kuah. Ya una nama kecuma nama tekan ni segini dai. Au so pakila chingo na kuku ni kalau ni chingo watake ki handa na matakan sini ko na bunon tabe kina e na matakan sini ko ni na tarai ko na kalau ke o lako mai na to bi mate ke o lako mai na bakata taro ke o lako mai na to tan tala sala na matakan sini ko ni ko na lesu na katu bango na matakan sini ko o sa na lesu ni na tarai ko na kalau na bunon dur na bikina na matakan sini lai. Haleluya. E na sini no mai na mai sara sebe bakawan na ngayon to na programo na matakan sini dai. Amen. Haleluya. Dalaga sa kinong talisoni na matagan ni sini kuha.
Ena pagkatibu na kinawasin tua. Ruangan na tikinaw na pinakatang na kutumibikin na matagan sini kuha. Menonta kautu ni bunaw na matagan ni sini dai. Siya tapa na kaya na bos kinibikin na kalu. Pagkatibu na kinawasin tua. Rosang abul kabitu. Kena rosang abul kawalu. Haleluya. Haleluya. At kung ano da screen na matakan ni kuha. Kirawanin da wili bata. Wili baka malua na matakan sini kuha. Kain tolaban na lomo nang ono ko wili kitsikina. Natini bola tamu na matakan ni sini dai. Santo do wili ka ba sumay na matakan ni sini kuha. Haleluya. Da wili ka bata na matakan ko ruatol. Asambulia na tamata na kalo may tomo bata kay koya. Tangane kay nailewa. Sambuli raw kukoya. Emeni. Rusa ngabul kawalu. Asa boso bakalangot te raw nakalo. Asa kabi raw nakalo. Haleluya. Lebunga kapag taway bura-bura. Kapag malmalamutak ka kalewa naika. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Kila ninda ulika na tikini bolta mugo. Sana rawan matatisar chunga biko na daban na italanoa. Na matakan ni sikini kuwa. Nangone vimbuliki na nakalaw na matakan ni sikini kuwa. Buliki anda nakalaw turang kena maramay takilabi na kugo. Buliko nakalaw mo tangane mo elewa. Full stop. Haleluya. Kuna mo na itinatini rusuk kawalu. Asa bakalaw nga takiraw na kalaw. Asa kabiraw na kalaw. Daw bakalubeni. Haleluya. Daw bakalubeni. Kamelebuga. Haleluya. Kapag taway bura-bura. Kapag malumulumutak ka, kalewa naika ni waitui. Au na yadang ika. Na matakan ni sikili kuha. Haleluya. Kaya nababalang tuntungan ko, rusuk kawalu, and God blessed them and said to them, be fruitful and increase in numbers. Fill the earth and substitutes, rule over the fish in the sea. Hallelujah. Mata tutubikin na turangkin marama. Nangon ang buli raw kina na raw nabuntay na matangan ni sikininday. Na bos nang kaibos sikinibiraw. O baka tukuro tatal singa ng bos ko. Wamimbita ka na kaloke. Awang buli ko mo tangane. Mo elewa. Full stop. Siya nga talabing baik ka. Haleluya. Yan ang nangulot ng aturang kaya maramay na matagan ni Sikinikuwa. Na kaya soliya na kalaw, yalata ka, napagayadora bakakina. Okay, minimanda. Na kaya soliya na kalaw ba ko, na matagan ni Sikinikuwa. Nanandaro kalaw, yalata ka, ni napagayadora ba ko, na matagan ni Sikinikuwa. Every promises God said, I will do. And napagay durubay ko. Durubang ko nalawa. Turakin na marama. And napagay durubay ko. Siya tutunin bulo na buti ko kina na matagan ni Sininday. Kaya ko ya. And nayala tagabi ko. And napagay dura. Siya narindo na bimba. Siya narindo na patala. O yiko nga narindo na patala. Haleluya. Yan na po sinilala. Balatan ni balatan betul ko na. Siya nga tamata na kalaw. Amen. Siya nga tamata na kalaw. May bosta lasu. Na kaya lataka. Yan na pagkakadora bakaki na biko. Siya nga na kalaw na tutunin bola. Siya nga na bola daba. Ikaw lang may kinaloma ni bubale na matakan ni siya ni kuwa. Siya nga na bola daba nga bulokina. Siya malu-malu mo.
Seo kau na matanga ni sini kwa. Seo dedere, seo lolobira. Seo ayawa, seo voleka. Na kai ala tara kalau na senda ni beso taka. Senda ni beso taka. Senda ni beso taka na kalau na kai ala taka biko. Bala tari bola tambe tukur na kai ala taka na kalau. E na pagador bakunia. Beko na matanga ni sini kwa. Sanga ni tamata me bosalasu. Sanga ni tamata me bosalasu. Raunin daru los bosalasu kindar turangan marama. Raunin daru liumur tara kantor tukuna na matanga ni sini kwa. Raunin liumur taka kasamu. Na kamun, na matanga ni sini kwa, na kaya la tara kalau. O beturu chuko bekenda na matanga ni sini dai. Ni kalau na pagador, makita me pagador makakina. Haleluya. Haleluya. Kaya loko chuko man ito mati ni kwa. Na kalau na pakambulay ko. Haleluya. O iko nga patikiyaw na ranin daro badala. Metaudo ko may nabosi ni kalau wikenda ruya na matakan ni sini ko. Haleluya. Ni kalau yang nagaraba. Siya nga ni kalau yang nagaraba. Siya nga wala nga niya lataka. Mesolia wala nga. O kuya na pagkaithora. Tolo na kalelebu para dora kalau kaya. Wala taka wikenda na kalau na matan ko turgan marama. Tolo na kalelebu. Haleluya. Inda sudumay pakayango. Haleluya. Mataya. Inda sudumay pakayango. Gayala ta na kalau. Haleluya. Sing nindo na ka. Pinake tubig ka na tamati pala pala. Kaya todo ko. Na mataga ni sininday. Haleluya. Sa ngalolo man na kalau. Sulikin ang luminan dombaw nga. Sudu mate todo kitale. Membala chico patikiyaw. What is the greatest gift that God can give to a human being? Turang kaya marama. Wala ko matigayaw man turang sudu mi mo okay na mati ni tuli kalau. Daw sa may lewa na siguro ko. Raibi ko siya kasama pinakalubi ni kalau. Hallelujah. Ano isul-sul lew turang kaya marama. Hallelujah. Kaya daw sudu ba kaya mga daw siya ni basudu mi mo okay na mati ni tuli kalau. Doon sa mga kinarusa. Ano po nang andurong walikin na? Ito rin mga pinipinata na kalundurong karaba. Hallelujah. Nisulian na lubian na yung tumbong nga makatubura. Mendaro kako ni Rosa. Turang kaya marama. Mendarin daro zawatan ng bula. Kaya ni karuwa. Hallelujah. Kaya ni karuwa. Nangunas na tapang kasudubi mo. Kaya na matin ito ni kalu. Sa nga wala nga nito may makasudubi mo. Menta may tuwal ito. Turang ulo tamo, gay bakal nga tingero, may sulebe ko yan, sali. May pakangatak. Hallelujah. Buki man tabi ko chika sa mutuno ba, tamo na may sulebe ko na kalo. Ya turang kaya marama na nakilebo na nanta swaso tubi bo, kinamati ni tuli kalo. Siya o thuro bo siya nga nalawa. Siya o talatala si siya nga. Siya o daw lubi ngarabi si siya nga. Oy ko na lubi ni kalo eh, wasi nga lalaki ni ko na kalo. Asudiki na ba ko na lubena? Halata ko ya. Ay suli mo sa katakataki ko sikina. Yan puro-puro turun puro tikinan ko. Hallelujah. Kemal-mali siya nindo taong beramay. Tao dala tumay puro-puro na matanisin ko. Iko taong may puro-puro matisin na kilo na naging kilo ko na matanisin ko. Hallelujah. Masusuman na para turang. Yan na matanisin ko. Siya nga wala ay turang ka na maram. Yan baka sulubik ka na. Efeso na kinawa si Ono. Natikinat din ka doa. Siya nga wala nga baka sulubik ko na sulubik baka ringtiki na. Dahil baka ringtiki ko. Hallelujah. Turang ka na maramang ko na po sa inalala ni Kalo. May baka ringtiki ko na matakan ni sige ko. Hallelujah. E na rumar ka na wasit hindi ka tulog. Sini ka ba? Tuna bang na Kalo. Siya nga wala nga baka ringtiki ko ya. Gay baka sulubik ko ya. Na isuluh ba kalau? Siya nga isuluh ba bura-bura? Siya nga isuluh sudu may kine bura-bura. May nangonay ko sudu may kine ketitinam. Siya nga. Kaya baka sulumi ko ba ko ya? Endo na isuluh mo na isuluh ako ya. Kapag ito karabi ko. Hallelujah. Amen. Amen. Yan na kaya kalau mo takin naturang ka marama.
Zorbo ke na lewa. Iko sing la ko tumi baga bitalia. Iko sing wala ngani mai le lo tuwa le tunga. Haleluya. Mo kila chu ni ko ni chu na kemo yanga. E baga sulubi ko na kalau. E baga ring ta ko na kalau. Kasulibi ko na rangi. Na isoli mo baga takina lo mani bai. Ino no lo mani bai na kalau ni matani sini ko. Yana muna na turo ko tukina bira na. Tadi na nganenda. Turo chu mo brother. Chu na kemo yanga lo mani lot. Chu na yang kemo yanga no mo kasutu miki na matin kalau. Haleluya. Bukan mendapat kau juga samu. Turo ba chu na kemo yanga. Ena matin kalau. Kaya kasasin doon na kemo yanga may mura-mura. Oh, haleluya. Ito may pagsutubi na matutuli kalaw. Eti ko na kenda yanga, tulak ka na marama. Yan na muna, yalatak kinakalaw na sulisoli. Mesulibi ko. Meron nyo pangatangat ko. Iya sa mga tungabi ko tulak ka na marama. Kaya ko madera. Kasi nyo, tagat-tagat ko na sulisoli, sulibi na kalaw. Sana ko etyung haya. Iko sana kachi ko nga. Oye, sinor ka nga. Oye, mulin luto lito nga. I'm just nothing. Hallelujah. Mulin lutsi nga. Hallelujah. Gonay nakikidibig kita kalauturan kaya marama. Rodis kaya na. Roma na kaya na wasit hindi katulot. Kinitinga ba? Turo juga pula biti bodi. Hallelujah. Enda pakai suri mundo pakai suri na suri Kristo Yesu. Kila turang kaya marama. Ini sabay wasudumi kinaloman ng baingo. Kinaloman ng bayi di kalau. Eti ko na kaya na isulu. Eti ko na kaya na kakana. Eti ko na kaya na itobo. Eti ko na kaya na ipala-pala. Eti ko na mbula mentang bula kina. Saka na mbula mabay Italia. Kaya mga mbula uji mabay Italia. Yan na muna ko, salat ko na libre ka, may buwan na kalaw. Hallelujah. Yan na muna ko, salat ko na libre ka. Eh, pagka ito rin na kalaw. Yan na naman bula, yan na naman isoon. Tigo na muna mo tikina. May bosto kinibigyan na kalaw. O sa ayali tumaikina. O sa lagutan ito. Why many? Pamutan ko ng maruta kasi ko. Kaya kasi maruta ko, maruta ng kukunaw. Yan naman taga ni Signinday. Hallelujah. Nakini katulong ko, binakatango, yaw mo taga chikin, nung ibuno na sini ko. Ni kalaw siya nga wala nga ni alataga na isoli-soli. Eh alataga ko, ni nasuli mo tayo ito, nakaukawa! Turang kayo marama. Singin halata ko lang nakukuha, bihira ng kasi. Ora rin ito tal-talar na damit sigo. Saya nga! Singin halata ka na isoli-soli, nakukuha mo. Bihira nga rin, mga taga na isoli-soli. Eh, halata kibay kanda. Turang kayo marama. Turang kayo naman nalawa. Bukan tayo madal ko sa kasam, tuno ba? Kakukuha, halata kibay ko. E na madi una kena wasi rosa ngabul kawalu. Na tikina tini kawalu. Darong oto lebu na tini mo tabugo. Asal ako mako chisu. Kaposta kakuha kakaya. Sa soli may bayaw. Hallelujah. Sa soli may bayaw na lewa. Kaya nga. Hallelujah. Amen. Kaya malambali. Tsiko baraw tsukiri. Burong oto na numubuto-buto ni kwa. Soli may buwan na kauko kaya tama na soli may buwan na kauko. Tsiko ba? Nangauna sa may bula matagay kaya na turang kaya marama. Tsiko bigila. Rata na nung may bula taboy na Roma tin ka pa. Tin ka tulu, tin ka pa. Gaya na takakyo ko ya. Nalabat yun ako ya. Asal lang mo ko chisu ka buwas ka kaya. Hallelujah. Oso chow. E nalukin na kinawasi at chini na gano'n chini ka diwa. Sangat ko ko, Raida! E bosto ko bidin ko. Tukulong na may biyaw. E bosto ko bidin ko, turang kaya marama. E bosto ko ber na lubena! Labaling man na kaya lubin ni kalu. Labaling, kuno man doa, labaling. Kaya ko sing lubin ni kalu, ni ko sarang, wala siya nga nalutuwa, sana may lubin ni kalu, sa may sulinong buli ko. Hallelujah! Bosto ni kalu mo, manat naman, lubin ni kalu. Era baka to kay meron lubin ko gora sa may baka sundo bibo kinamati nito ni kalo kay tuno mo ko na luka kay wasi tintin ngaliwa raida au sa sulebe ke mundo goberton pisipe hallelujah nakauko may lumalang idake gora burong era wari so may wari so ka may lumalang idake
Iburu-buru ko kumpulo chikin ako. Kaya mo pa iburu-buru tali. Iku siren lokin. Yan nakaukaw ay sulibikin. Yan nasabat turang kaya marama surap ka ng lewa. Nasabat ko ridi ko sobot sukina. Nasabat ko mbedi ko sukina. Ni ko sa may baka sudubi kinamatin to di kalaw. Siya nga rochur tungan na taltala, rochur tungan ng gas. Merto masulagi ko ya, merto simurin na bala-bala. Kaya sumirin man na bala-bala biko. Ha? Nakaukaw sabi ko turang kaya marama. O nakaukaw nga ko sunin mo ko ya. Sini ko ni taltala. Haleluya. Anak kuku sana ko halata ko na lukin ka wa senti din ka ore na ko merdi umay redan voltam. Uli ka mo na reza mo wadin tinataka. Haleluya. Reza sa suli may lumanang itaki. Puro-puro ngoira. Puro-puro ngoira. Butoy puro-puro tali. Nakaukaw. Mo mga tawna wakina. Haleluya. Ha? Tuha, matay na pasusin na lagi na ko ya. Soli mo na ko ya. Matay, nakaukaw ya, soli ko rin ko, mutu ko ni ko kina. Paimani. Paimani naman bibaw. Yun, nasabi ko manduwa ko kina. Nasabi ko rerech ko kina. Turang kina marang mauwit ko tumibigan na ng boleng-boleng wala matakan ni siri ko. Nasabi ko manduwa ko kina. Nasabi ko rerech ko kina tukuna. Nasabi ko rin mga chikin na matintamata. Ni saya lang tagabigyan na nakaukawan ko. Ano sinigay lang ko talong moche sumay daki. May murmur, may lumalangi. May lang may nalubihan ko. Ako sa tunabi ko, sa sulibur ng kaukawa. Haleluya. Kani karuwa. Mubugay ako kakina. Haleluya. Naisuli-suli chinguribi ko. Sinisuli wala ito nga. Nangun suli kinibi ko, suli mo tamay na kaukawa. Sari suli ito nga babi talia turang kini marama. Suli mo tamay na kaukawa, minta pangangatak. Minta pangambulay kira ito mati. Tabak kira-kira na loki-loki. Temuri kira na alo bala-bala. Kakun yolo mana chunga alo bala-bala chinguribi ko. Chinguribi ko na kaukawa mo temuri kina. Nangabi ko matutungan ni ko si kina. Ni chinguribi ko na kaukawa mo temuri kina. Pangarota. Isa chunga bigala mo, yung nakalibra ka nare-ray may. Yung kalibra ka siya na siya ako may. O natin mo rin na lumabila ng roko ya. Warga, yan naman tarik ko, kan katol. Pangambulay kenda. Pangambulay, hindi ko naman tubi pangambulay. Hindi ko na pangambulay kinatamata. Hindi ko na sirik-sirik kinatamata. Ha? Haleluya. Hindi ko nangakilaki na kimuyang away ko. Nangonay ko, may makasutumibuki na kinamatin kinikalo. Kini ka ba? O timur niya kina na yalo bela-bela. Haleluya. Wala ito turang kaya maraman, turang tinong pinagkatabutunan ng matang sili ko. Kaya baka o sulimbolo na Noah. Siya sulimbolo na madaw sa oti. Siya narunang magsawati. Siya narusa nga bulo na magsawati. Nabusa niya ayala turang kaya maraman. Siya nibisaw. Siya nibisaw. Nangunang ay ko baso di bibukina. Nangunang ay ko di makina. Nabusa niya lalaya. Sa chiko sa nang ko. Haleluya. Haleluya. Kaya siya nga nakaukaw siya nga talang ranirayin doon na kain tataka parawa. Ha? Yaman na nga lubi ni Kalon ko sa tarigo na ito yung mati. Kalimo tala-tala! Kalimo orton na rin mga raybi. Wala mo iko! O sinalalang ko, turang kinamarama. Sa rota, may siniyadakin na bibambulay. Siya niyadar na besereki. Siya nirokin na simurite baro. Hallelujah! Siya nga raman na pakilachi ko. Ikaw pakilachi ko na bulong sikin ko siya. O pakilachi ko na bulong turutukin ko. Yan ang matagan niya sikin dinday. Hallelujah! Yan ang bunobos na doon daw sikin ko. Ang sinoyaw. Kapola. O koya. Turang kinamarama. Nakaukawa silo ko bayaw. Yan ang muna, tapi talo siya kinigin ko, matang sininday. Baletos ko na nono ko, nakaukawa hindi na! Siya ni kalaso na kukuha. Nanonobosan nila lasing ini lasu, turang kaya marama.
Sabongo kenta menda saka-saka. Haleluya. Pai meni manta. Torbo ke ngon lewa. Na kalau rani bangataki ko basike na kau sule be ko koya. Isabato tinga be ko. You avail yourself to say yes to Jesus. Merani bangataki ko koya. Na tanga din bulo ko bulo tikin ngori. Balat na ngone sule be kino koya. Turang ken marama. O ko sin kalis taka na ba ni bola. Haleluya. Sige turo mo ko ngono nang kasi sige namuni nangone. Gono nang taltala sige namuni na papakoso. Haleluya. Kaya mga bana na cuma na matakan ni sige ni kuha. Nas kuku ni kalau turang kere mama. Soli bekele kede na matakan ni sige ni kuha. Haleluya. Sanu ko masuk na matakan ni sige ni kuha. Ninda na. Hoci na songo ni go turang kere mama. Enda na kabatala non ta pakatulawa. Ena matakan ni sige ni kuha. Haleluya. Saan niya na kukuha turang kere mama. Chiko bino nangongolo beko, malta ni ko siya ngani taka. Turang ken marama. Haleluya. Sarautan nyo mga bauta tali solaka. Nabi bakalo nga takina. Nabi bakalo nga nailabo. Natandolo ni katubo na lakoy balangi. Sandin ribi ko mga bauta na kaukawa ni kalau. Ni chiko batigay ko. Herawan ni ndolo katubo kinabi ko. Herawan ni baruta kina nasala. Where there is no way. Iko kasa tao na kau-kawango na matakan ni sini kuwa umaga kau tataka cuma na matakan ni sini dai bukan din bola sini kuwa herawan ni taka bentur ka mana bunuh sangaki na taka. Haleluya. Kau turun ke marama. It's available to all na matakan ni sini kuwa. Haleluya. Ate bora iti na turang ken marama. Naraw mo ka mandali duri te bora ke pakas ngabi kana kaukawa. Haleluya. Naraw mo ka mandali masulagi rata mati marambula. Inda pakila mo ngo ken ngabi kana kaukawa. Inda sangani pakila. Haleluya. Ate bora iti na turang ken marama. Iya iti na talaga naklo. Ena ngaraba na matakan ni sini ko. Haleluya. Kacula te boro. Pada kapacunga mo ko limu na kamera ni. Mga sisiko, kapag talay ko, waka ko ni rin ko makina na po sinalalabi ko. Yan ang matan ko. Kabi o taltala. Ang sasing bakilando na kukuha. Yan ang matakan ni sini kuha. Ang bulay ko na matakan ni sinday. Rawat talino ko bantilan din na taga na matakan ni sini kuha. Haleluya. Sa tabakira ito mga sa sangan na bula. Sa kirit saltala. Sa udumurin na libala sa sinlako. Karon kay durumi ko tali, ko bimasulaki. Yo, kanjin ako. Siya nga ninanro, naduro tali ko, bimasulaki. Haleluya. Nung umaso ni dating ko manantinong ko, na matakan ni sini ko. Haleluya. Balata na betul kaya maraman, siya nga bikin na nakaukuha. Ito sin bakila. Ito duro man ta bakila. Nabunuhin talaga kina. Nabunuhin ta bulok kina. Haleluya. Doon man nga nantinong ko, ni ko takaban doon na ka. May bakata na lomo ni Kalo, kung napakilasa nga ano na ilubo, kaya ano napapuni, try ko. Ha? When you obedience to the work of God, or to the call of God, or to the word of God today, yan ang matakan ni sini tayo. O saan ko masyo na matakan ni sini ko? Ninda na pakan din tinatagtali. Sana siya nga waltungan ninda may garib Kalo, may bakawalatan nga ninda may garib Kalo ulit nga. Yan ang sumiyakila, turkan marama. Enta menggarbi kalau menta pakila na kau di kalau. Ni ontami bango ka sabu entua. E pakila ko na kau na bilumuti. Haleluya. Dami mandani ko siya samu tori ko pakila no kasya. Ke bakasya nga turang ken marama. Namulotu na matangan ni sing ko nan lotu. Haleluya. Baru tanga kalau bekendaru. Bendaru na ko ba endur mga sinay endur di ko matalban to mga tuwa. Haleluya. O lago tu banggo, lago batu na namu istasiro di Kalo. Era tu una men namu tokan. Pendo tani namu bula. Rutu toka veo ko. Lo rebi ko na siro di Kalo. Haleluya. Se nakair tu kuna may sa sabara. Ausari rebi ko na siya sa raw. Haleluya.
na sila senga. Me bakilay na kau ni kalau. Ni tigo ba tikay ko. Nabuno lang ko kina. Hallelujah. Tebor dina. Tebor ikaw itakan na bikayan dito kabati ko. Turangan marama. Hallelujah. Tebor sin ikaw itakan na nandoy tutu. Hallelujah. Sini pakai kelana tebor nandoy tutu turangan marama. Sele buni kay tubay ko. Sini dai binaka. Ano mo rongo. Ena matakan ni sini ko na mo kilay. Hallelujah. Na kamu rai-rai. Sini dai binaka. E binaka ninda ugu tekiana. Hallelujah. Yan isa tigo na bilumuti ni kalau. Hallelujah. E usi bida ke mai nang onay ko ugu teki ko kina na matakan ni sini ko. O ko na sulay na kamu rai-rai. E na be sila ke ni ko lang tumba. Bolo ko ni sa kasi benga na bunol kina. Oi ko na kata politiko na nona serau kina na koko na kalau. Na bunol da kina na turu yani. Tamata merling rabi. Era pakila itu nan raki. Na bunol ko kina. Hallelujah. Ni liwa chiko. Oh tatala oh brother. O pakila itu nan raki. Ena mateni ko. Se na kaya na tuko na may sa subara. Artong may nandi na matakan ni sininday. Hallelujah. Hallelujah. Wala na kalau na ngara na kalau kai. Sini kelana bosa. Certo kiko cuma kabisa separa ko na kelana bosa. Kalau ko kawa. Kalau dengar apa? Turang ken maramane yo cuci dingon ngo na kalau sabi pa katakila. Ano na kawa. Behir na lubenda. Haleluya. Senga wala ngani ko ya turang ken marama. Haleluya. Saya tu cuci ko gusto mo kilani saya tu na vai bala kalau ena matakan ni ko. Haleluya na tebor senga may no na kawa. Meda kawai magwalili ba may nabi kaya na rito di kuha. Sabi te makimay. Hallelujah. Kaya nga lili na kaukobay ko sana te makasana dawi ngay kina. Hallelujah. Nugumaso ni ko na chikulo mo ni baling ko turang ken marama. Ay ko nabangantinan dinataka. Na kaukaw ni kalaway ko. E naman taganisin ko. It's not for somebody, no. It's for you. Wiko turang ken marama. Na yutu tu ningo ngo beke mundu na macere na matakan ni sinindai. Enta langa sere bango. Enta solia mai. Hallelujah. Ondo ba wala so smachi na boso ngo turang ken marama. Na indala ko na uduway na ndondo sumai sindondo daki. Keni bali go turang ken marama na kai ko toro ko na kai ko chube ko na sole sobu ko. Sinrang ndondo daki. Sini ndondo bebe. Ena ndondo sobu. Haleluya. Ko sa kami bikin na lubin kalau no tani sini kuah. Sa kami bini ngono na puno ita tukina na puno ita bulukina. Menda bandon roya na kau ni kalau. Kena kalau baga taki koya. Ena puno ita bulukina menda bandiran tak. Mera bandiran tak tamata. Itigo bati ko na kau ni kalau. Hei doten na kaya ko mibiko. Doten na kau pakila. Ena matakan ni sini dai. Haleluya. Sana ko masya na matakan ni kuah. Siya ni lebu na kahit tubiko. Sini tayo binal lebu na mulabo. Lebu na kahit tubiko. Hallelujah. Iyan na siya raw ni lebu na mulabo ko na sinari di muri na teboro. Siya na beka wala ko rumah. Kau ni kalau turang ken maraba. Hallelujah. Kau halata na kalau ko sulibi kenta. Me raw kinabiko ni ko na bado kakina. Ni ko na dimuri kina na bialo bela. Tabakir na tumi matir ng bula. Dimuri na bela ralaktani. Masulaki na tumi matir ng bula. Ena senga tali no kadi bitala-tala. Sani tali kadi bentun toni bigarabi. Kiko saba kan bauti ngobata ko bateri cukup ko ko. Kena kaya la tana kalau. Ena pakai torbiko. Haleluya. Sakena ngono ko turang ken maram minta lebeta lagi. Haleluya. Kuna biko cukup samu lebeta lagi. Haleluya. Entere kena mada sauti dorong cukup. Minta les cunga kini nonda yabu. Nonda basic. Haleluya. Itu toka tu nonto ya buturang ken marama. Enta na pakila na koko ni kalau ina madango. Haleluya. Na bunoi ko bulokina na bunoi ko lokina. Ona pakila na koko ni kalau. Haleluya. Mai na mobile. Ora sana senga tali ngiri saltala. Ora sana senga tali ngiri sorto nonto bigarabi. Iko sa tunga na boso ni kalau na kaya la tana kalau beko. Iko sa tabaki koya. Iko sa di murele na la bela. Manu mo chigo me ka kun ke muri ko tana la bela. Haleluya.
Koe bimbi kina ona koko di kalau. Turang kena marama. Au baru kali bertu na matsira ni ko. Aboro mai sama tali na matakan sini dai. Menta pangantin din taka. Nabunon tabi kina na matakan sini ko. Haleluya. Kepa kau simber ni pangantin din taka. Kepa kau sian ni pangantin din taka. Ni ko ora no pangantin din taka. Tal-talau sasin kay pakilan to ka. Kunin lang taka turang kena marama. Ni ko ora no pakilatan na kokoya. E na matakan sini ko. It's not because of things that we have you. E na matakan sini ko. Na kahit ko biko senga. Sena na matutu, sena na morongo na matakan sini ko. Haleluya. Ana pun turang kena marama. Santa tiang muri kinal bebela, sasin kay lakon hal bebela. Sasin ng hinro. Haleluya. Obe ko tumibikan doon chilbol tam. Haleluya. Nang natulak na ti sepeli. Haleluya na sungsuot. Haleluya sangkai. Ena taka sangkai tuna Paula. Haleluya. Ena taka tika diwa tika lima. Haleluya. Kuno banggo. Orto sa ti muri na bela-bela. Rongo dala kasangkai tuna mana teboro. Hey! Au kilay Paula. Au kilay Jesu. O sa bimbingo. O de iwiko. O de muriachiko. Bala tala turang ken marama. Sa kayda mo na tebor sa siyang nindol kukuha. Sa siyang nindol na sorti tuba. Me tebor ele bikina. Gumasyo na matakan ni sini ko, guna sini pangataka. Na numulutin din na matakan ni sini ko. Nung gumasyo, guna sini pangataka na namoy tutu na matakan ko. Endangan daw na binumutin ni kalau. Endangan daw na kuko ni kalau na matakan ni sini dai. Menakakakuni boso man na tebor gitu na mango ko. Hey, okay Paula. E vidi murid de boro chungo ndolo lubi dikalu. Dona tamata ni kalu. Ha? Kuno bango ko. How kile Paula? How kile Jesu? Kau ko da betubi ko mutu murid chikina, mutu murid yau chikina. Balatau kile ko wabinak. Turang ken marama tu kile ken ngana bunan tabikin. Na inaki di kalau turang kena marama, sulit kita bikin susul turang kena marama. Merawan juga pangataki na matakan ni sini ko. Merede bay bura-bura na kau di kalau. Nimbura na tamata. Sarakir na wamalai. Haleluya, temuri na teboro. Yan ang nakilebu turang kena marama. Ano na kadi bikin na kalau. Yan matakan ni sini ko. Matakan ni sini dai rartan ni ko. Haleluya. Nabunok ngaguntur chikin wori. Haleluya. Haleluya. Sa kanin dohin roh bulay na matakan ko. Pero ito na matasire. Pero ito na kuaya. Bikin na kaya na matakan ni sige ni ko. Haleluya. O puro-puro ni ko. Bila kata mi rayda na kuko ni kalong. Haleluya. Sa kanin tutu. Sa kanin to pabinaka. Haleluya. Ito po sa ito. Sa kanin kuala tinin to po. Pero. No. Because of anointing. And the power of God that you carry on. Yan akala ko tuminindin ito rin kina marama. Hallelujah. Nila ko na soli. Ito sa bosa. Hallelujah. Tumabi ko sa samo. Ay nakukuha. Ila nakukuha na rin sa kabikenda. Mulo na kikenda tarik kenda. Sungot ang buong dola paminggo. Kita sungot kenda dola pamike. Yan ang matakan niya sige ni kuha. Kaya sa alilay rin. Wala ko nga taki ko. Yan ang matakan kuha. Di ko nga nanabela mo, titurang ka na maramang na nakakuha. E namatan ko, raw na din ko ma. Napunda duri kina namatan sin ko, tatutag kapat kayo. Hallelujah. Tutag kapat kayo, turang ka na maramang. Kako nuwang wan review may napunoon tabi chikin ngori. Di kuha. Di ko na din ko ma, nakakuha ni kalo. Hallelujah. Kung nila di ko som. Kung nimbedi ko, turang ka na maramang. Hallelujah. Hukarabababasike tiremundi. Yang darang mamamakuya. Yan naran mama masike. Wakilati mo na siya rin ikaw turang ken marap. Apunon din dapat kita tolong menalon. Sa rongo tubi kita na bosi ni kalau na matangan ni sini ko. Di ko kiligo babinakan na matangan ni sini ko. Haleluya. Kakunyo mengatakan na pala ni ngaw ko makina. Saya sini kila te borngori. Yan na buna tuni kina ko. Eu kile Paulo, eu kile Jesu. Haleluya. Au tanga sini kila na mukasi. Au sini kila na may lubi ni kalau. Te bor na redanga na kokko ni kalau kena bin mutubi ko. Ana sangat talingay boss. Sa nandong ko ya.
Pala tini sarredo ko na kaukawa. Na matakan ko na bunon tabi karabikina. Na bunon da kadibikina turang ken marama. Haleluya nangan raba na kaukawa di kalau. Haleluya ne ocho chuni honong ko. Me lago wat kenda me chiko wat kenda. Haleluya. Sukara apa ta sokolo war turang. Tadolo bana lonta bona kalau na matiko. Eu pakilana. Bona kaukawa di kalau na matakan sini ko na shero di kalau. Kau tu na matakan sini dai. Kau pakila chiko ko na matakan sini dai. Sayawa. Sa sini kay pakila. Chiko into na ka. O sa may loto lesu, o may leselo lesu. Sa pagkawal ko ngayon doon, tumutubo na matakan ni sige ni kuwa. Kung masin ko na sige sota na elo mo. Kung mga iyo ba na turanga, tol talay na romay. E na tamatang ni soro na matakan ni sige ni day. Tolo tuwi kenta. Nakumay, di ko ama. O sa mga mautot ko na matakan ni kuwa. E na taray ko na kalaw. E na baka sinadi ko na kalaw. E na matakan ni sige ni day. Hallelujah. May turang ka na marama. O surutigo. May. Naku may. Haleluya. Ito sintalay na robi taltala. Ay sini kayo din ruga mo turang kaya marama. Kasi ninganga. Haleluya. Naku may na matakan ni kuwa. Natulaman ang lontog ko na kalong. Sa surit ka na. May turang kaya marama. Au mambalot ko. Lea bunga erat ko mo. Kaku di mga tuni ko. Kaku di mga tarana. Halo yan. Matalay ko. Ito nga naman nagkakuha ni Kalaw. Nakumay na matakan ni Sinikuha. Ang bama. O suwa matalas. Ang matakan ni Sininday. Darubaw ka naman ng lawa. Hallelujah. May, malamay. May turakin marama. Ikaw na siya lutusin na bubula turakin marama. Wala ko may bala na kong hanrepa. Nakalong kilaralo. Ako may turakin marama. Ako doon mga radyaw. Aura ni kalibin ko na siya ni kuwa. Ako ni bitabando ni kaya na namatakan na siya ni day. Ako may di ko ama. Na namatakan ni siya ni kuwa. May turabaw ka naman na lawa. Wala ko may. Kalau menonton pada kalau kalau menonton pada kalau haleluya kalau berkah kau mana menonton di Turki dan mata di sini kau mati haleluya kurang kian maram ayo nak sini biar kata mulut sebitan dengan Aura na chungo na lom kro bit chuyo. Ni lebu nga ra chungo. Eno don mi chungo mo. Ra. Haleluya. Ya sangay lom kurang ken marang. Haleluya. Kibo ko handreba. O susuru chutan ta bakanto. Lakomay. Haleluya. Kinagam ta mo di sore na matakan ni sini dai. Haleluya. Ausa ba ka sa. Kalau benar tadi goma. Tadi goma churko. Suruh-curto ng gase, saltala na matakan ni sini kuwa. Haleluya. Ngolet ko ini. Alang na masulakit ko na matakan ni sini kuwa. Naku maturakin marama. Kaku naman tuwa. Kaku nurere. Haleluya. Palat ini cuna na kitulog, malat na lumumula. Kaya na matakan ni sini kuwa. Haleluya. Pagkawaling siya. Kalau menonton aku itu, haleluya, satu tusukin kurang kasih, bertala-tala, kebagi itu, kebagi itu, haleluya, sono tadi, berbeda nak keluar matakan di sana, haleluya, puno kita Turkina, kalau belum, lebih tenang dengan kamu nasi di kuah, kau nanti kau pernah menonton Turkina, kau nanti kau pernah menonton Turkina, nama nasi di kuah, ini nama kamai, lebih tenang dengan kamu nama nasi di kuah. Di kuah mana pun aku Turkina, nama tangan di sini kuah.
manikuha na matakan ni sininday. Bota-bota may buwan na kalaw na matakan ni sinikuha. Hallelujah! Digoma manikuha. Digoma. Jesus. Shukara baba. Gendere mama. Shukara baba. Hallelujah. Namun tuturikin na naman ko. Digoma na naman tuturikin na naman ang sini ko. Hallelujah. Pinagtouch ko ng rabula. Hallelujah, rasa ngolet sa kumay na matakan ni sikini kuha. Di ko matakan na, buno ko turikin na. Yan na matakan ni sikini kuha. Nagbota-bota siya na sulimig ko na kaluwi na matakan ni sikini kuha. Yan na pambauta! Hallelujah! O leso ni kuha, kari ko na kaluwi. O leso yung leso na ko na kaluwi. Yan na matakan ni kuha. Hallelujah! O nabisurit, yan na matakan ni sikini tayo. Kaya makataltala, yan raw mo kata mo na di ko managkukuya. Wala tayo simberat ko ni pamulay. Simberat ko ni sulan ng bula by Jisu. Siya mo ni ko, raw ba nakat, orang kaya madaro mo gano'n nalaw. Unong durikin na namatakan ni sin ko. O bisur tibi kaya na namatakan ni sinday. Kaya bakay ko simberat ni sulan ng bula by Jisu. Simberat ni ko pakantin ni tinatak. Nalolomaya. Wala tayo nangonang ay ko tingko mi Jisu kinarongag ito na lesson. Nangonang ay ko baka suto mi bukin na matunto di kalo. Nakalo sa sulit mo tabi ko. Nalawakya na kaukawaya. Bawa kaya kaki na namatkan ko. O suris kaya na namatkan ko. Unong durikin na namatkan sinday. Turubo ka naman nalawa. Kako naman doa. Kako norere. Kaya baka yung doon mo chuke. Umay sila na mong bola may Jisu. O sa surit ko. Kaya namatkan ko. Kung nire na namatkan tamata. Hallelujah. Tara na kaluwi na namatkan ko. O sa surit ko na tuti mo nung gawin namatkan sin ko. Na. Sama-sama ni sore na namatkan sin ko. Ngolimay. Entor may masubatan na namatkan sin ko. Akaman ng bukat tiluwa, yan ang matakan sin ko. Pangana sirego, o sa wargi ko, yan ang matakan sin ko. Hallelujah, mentor may doon mas. Hallelujah, papat tiluwa tak. O pagkasudo mi po, kinabatin to ni kalo, yan ang matakan sin ko. Langaw kita na sirego, o surit ko sarang na matakan sin niday. Hallelujah. Iyo, turangan. May turakan marama. Aparuta pabikyan na sungguh ko. Kung masuk na singkalat. Sungguh ko turakan marama. Kalau tadi kalau sa bos ko. Kalau ni alat tamu sa dekat-dekat ko na bulan ito mo ko. Yan na siya lebih ko. Tako may. Siya mo may na matakan ko. Doon na normas. Yan na matakan ni sini dai. Perbukan mo na lawa. Sino may? Kung ipataran na yalo ni Bimbango ni nakatakan ng mundula. Kung ipataran na kasi minimini niya yalo balagalayan na magkanik ko. Hallelujah. Aw na ngayon ni pulutan ng nauna. Hallelujah. Ay por tapit ko na. Tende na sing ni bula. Tende na sing ni bibinakat. Yan na sing ni bibinakat.
Siya rebigyan na naman tayo ni sini ko. Hallelujah. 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 Sini kango meu wasuro rata kiko na matagani sini ko. Na ilonggo na matagani sini ko. Ikachi wango ni soi tikuke. Torbo kenangonela. Iko takawa chikun donaka. Dendre chikun rombita. Dendre chikun rombita. Ya nabuna dendre kini biko na mulako mai. Mai sole na mumbola bichiso. Nunggu masuk nama tani ko ni kalau rani seraki ko, kalau rani tarai ko na punon tambikin, duri kina nama tani sini ko. Nalang taliban tu bikin dana serang ko. Untola taliban tu bikin na kading ko, ni meron may dapat juga bikin ta. Nanon to sungguh ni nama tani ko. Turbo, ni ngone lewa. Ya bale ni bu bale nama tani sini ko. Haleluya. Sana sini kaya nga mo ko to talento na bunwa. Haleluya. Na mati itu esenga wana keni wali. Na kalunga. Tigo wana keni wali me wali na lenga gori. Yo warong chukuma ina mata kani sikini ko. Katal tala. Au na ka bota ba mo katemu sulim bola. Au warong chukini go na sema bola chuko. Ni mata bu na Facebook na mata kani sikini ko. Na bunon duri kina raw no tu na mata kani sikini ko. Mo tingoma. Nam pamuri-muri wendo na masugo. Wat kirto na ito kani. To sati ko na mata kani sikini ko. Toba tonon tamas, ena matani ko. Langan ko kini na sinago sa youtube singa, donga na kini tale, sana boro. Tamas yun na matani ko, may dapat kini nanda sungko ni minaka. Torobo kini mana lew, o suru chikin na matakan ni sikini ko. Nabunon turu chikin na gor sa, apa bala chikin na lomo na matakan ni sikini ko. Haleluya, haleluya. Sure. Au kaya iyo. May, ako may na matakan ni sikini ko. Baru kami bikin tadi matakan di sini dai. Taliroro dengan meramah. Haleluya. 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 Terbuka dengan lewa. Haleluya. Serang boy pada jigo sarang atur yang mai. Warna jigo. Kalau tadi kawai cara nama bola nak kelau. Kalau tadi turun noni nak kalau tadi nama bola yang nama tengah di sini. Haleluya. Teman-teman dapat susong ba na turangan. Dapat binibinak takiran lalu benta. Haleluya. Nagkanda da cukup magkarsin ko ra. Sabi kala cukup manataliraro. Obi mong gitbikin to kem do na matagan ni sikini ko. Pagkaroon to ng tumas na matagan ni sikini ko. Haleluya. Ono na mas mi dali go makita na turang o chisu. Totoo pa na londa. Da suru chiko me durung ko. Min damin di pagkatuluan ni non tambulay na matagan ni sikini ko. Meraw ni lutikin. Kila nangauna nga iko, tabu tikin nang kaya nga ni masungo. Na poso niya lala ko, tukun ni chikon na singli ni ko, sanom. Yan ang matagan ni singli ko. Haleluya. Pamurimiro nang kaya ni masungo, turang at sisu. Krem tatabu takya na, susulot yun na matagan ni singli ko, natukon kina, tutukan ni matagan ko, turang at sisu. Aw salang may bikya mo na eh. Aw baka pinakataka. Nano mo ni boss? Ni boss kinabiya. Aw baka pinakataka. Ni kuha. Aw sarong nga na naman ni boss. Aw sangan reba. Yung talay rarawa. May namatagan ni skin ni kuha. Aw sa baka tuluwatak.
Sulena no kumpula bike muni. Tolo mana katukan ya lo. O surat ke muni tura. Ena mantakan iskini poni turumai. Di main tambe kinan, tambe ni patulwani no kumpula. Di main lutana no kumpula. Kali utara no gulako. Amen. Haleluya. Tapos susong na turangan na kuha. Turanga, pinabali mo na kalaw na matakan iskini kuha. Pinabali mo na rapulo lube muniran. Turi wabutu na matakan iskini dai. Mamisa, kali mo na mga pinipinaka. Pinabali mo na namumiyungaran. Turi. Na matakan iskini kuha. Rata ka mo na rapatulawana. Munar didur kina na matakan iskini kuha. Pinabali mo turangan ni napakalaw nga takito. Lango-lango to sa. Wakatulawa tayo marto sa laki na kuha turanga. Turan ni boltambu. Lomalangi reki na matakan iskini kuha. Ninto na yan na subana kalaw na matakan kuha. Wapin pinakatabo lebu turangan ni. Reki colo malangi na matakan kuha. Kami reki colo lube muni. Kami colo buru-buru ngo. Kami pinakatakan ang gangalo kani nga muni. Saka-saka di pakatoka colo kalaw. Maka suki kami buatan na muni pakatehu. Maru mami turangan na bibonoso. Kami minto ilako kina. Na matakan iskini kuha. Maka suki kami na muni biba kalaw ngataki. Kami tuwa maso na papin pinaka. Na bukumuni cisu na mami turangan. Satu menimba mulut talintina doa. Kirikan tungan na bekal tu, kering tungan dengan sen mengiut untuk bingarap cacing oresa. Tu leka-leka walang na mo Twitter no pat kikimundo. Utsani berni. Haleluya. Turang kena marama sa susu bikin tanan to songgoni na matko. Bakal ungat ke dana turanga na matakan di sini. Semani bakal
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.